Puilana sini borong gunang sarno bela hambai sini notice live di pro channel ni facing tei gesar borong gunang ni thani wo kaisano saimara musungko nung dok khoroksa bubagrani ekdom strong warrior o goriya tero nung hai sok baikya ei o amsari luku rokbo nini mukhangno nugui gobang mano khatung khajang bakhena piaba nung o goriya terni bising tei tamok luku rokno khakasang bai nung borokno tini kok thaisa thani kok kasanan musung belai hambai notice live TV belai ke hambai mario puila ang ini sini Thailik lungni je sini goriya terni komiti ni joto adong rokno borok ano ringmani bagoi gai tini ano ero phaioi borok ringoi ani yaktino je goriya terni je chati o chati nang sogoi rekha gamon bagoi to ang belai hambai te ani logi tongo ani borom gonang ata bimol bongoroni no social activist yang tongo sini borom gonang ronibir deburma ang tini mo goriya terni bisingo ang mono ma kwchar kha puila angkai goriya ter agi khlaimani bai ta khlaimani bisingo ang mane mutai semno do khlaimaro kisa pherjang ma hainogo tungsung agi serai phur rogo sungnogo je goriani salja sega angkai sing ma songbai baba songbai nana songbai sajago je nora khum katal kholoi o goriya jora khai to gondras khum rok baro khum tamine khum to rok baro a khum rok no suboi sini nongni musuk rok tongo musuk rok no sing ma kaniwo engkai goriani salja segang nana songbai dabra songbai sajago je nongni ri katal tong hakai satung rok phrandi nongni ri kata tebo double leng thane rok ni sajago rang rok tongkai rang rok satungo saradi rang rok tebo nongni phainai rangsak risak tongkai amo hakena baling rogo riwoi sing sudi blab rokhai riwoi kwai phati rok riwoi amo hake rogo o jora rogo khai sing serai phuruni jora anga kongno sai tongo ta engka o din rok tabu nugya ngai tina anga kok kasar kha tabu da kabang masini garden rok tongo sinai nungnai tongo ngai tabu ni serai rok ngai bisirbak amo hai rok nidigi nojor kom riwoi mobile nidigi nojor bisi ngoi tongka ngai garden rok no kongno kasar kha sinagi no live buma rok no sungtisa khursa oi singapuna tesa philoi kifili matu bunai o samro ma khalai ngabuni yagulo ngai goriya musalameni agi ngai horungtun salungtun kaisa goriya jora ngai lekhai me 10 bodol 15 bodol am hailok phayo salobo phayo horo phai musa phayo tabu kakai goriya musanai rok pha phaino hi sing nasingoi tongbo phaji phai am hairok ngai goriya musanan digibo sin tabuni jese rok onek saloi thamakya ang khut bai thang ang 2 bosor goriya ter musajak o jora rok busuk tong thoi tong ekdom khom haima tongo musana rungthun nungya thun o musana rung logi tongma bai phano mane aram nangoi tongo ga aborok tini nukliya ga aborok no sing repeat khema thonai ngai paithoko mono kwchar khang je bisirbag tabuk sini sikla rok hek jana mane drugs bai belai kubuljak aun bagino sai pheke sung jodi hisab na hakai salo mase mangni yasin borok thino tongo drugs oi go drugs ne hoite bo kisa hasa lengna ne bagai ang ani mo amsani jotto lokorok no sikla rok no te sikla ni bumma pharok no bo kwchar kha